Ini perjalanan pertama. Pinggir pantai, guys. Ini mencari sapi. Ngallè, Kak, balik keluar, Kak. Ada orang di sini. Ngallè, Kak. Ada orang, Kak. Kayak apa keluar, guys? Puh. Puh. Paya, Cong. Puh. Mateppa' tandu'un, guys. Kita ini lihat sapi kerapan, guys, bibitnya, guys. Iyâ, tren nèka, Pak Murasa. Kita. Puh. Lihat matanya, enggak, Ci. Aduh, aduh. Cok, cok. Teggu', teggu'. Kayak walang, enggak? Hah? Satu ya? Matan dâ' iyâ la kerana, Ci. Enjâ', enjâ'. Hah? Keluar, enjâ'. Bânnè, bânnè, bâlâng. Bânnè, ya? Bânnè. Bâlâng anu apa, ya? Pakan rèya? Puh. Paya rèya. Dheng-ngedheng iyâ dâ' kamera. Ada rajina, Kak. Ini romana yâ, Kodun? Kodun? Hah? Rajina romana? So'on, Kak, yâ. Oh, iyâ. Ta' ramon so'on, Ji. Loh. Wè, dimma wè'na? Ah, iyâ, pina ko' di burung ada bener ngasih sabena. Burung nyaman. Ada. Menikahan nasi, Don. Ya. Ini tak kira buka, Bun, Don, tak kira buka. Oh. Cè' mana? Ta' nyambi todi, Cong. Yo. Bo, bahasa lemah. Pandu. Bo, tahu, ya. 5 juta, Kak. Hah? 5 juta? Apa? Ini polisi. Apa? Ini todi ini. Ini, guys. Ini tinggal nunggu lihat larinya seperti apa. Masih nyusu ini. Oh, jadi masih nenen ini, guys. Sudah besar tetap nenen. Lah, kena tako' bul-gebul, kena. Iyâ, dâ' iyâ, anduman. Hah? Kala kerongan kena. Iyâ, cè' buru rekaan, ku ta' tandhâ buru, ya. Wah. Iyâ, Pak, ada cè' dendam, ada raja. Hah? Ada dendam. Aku baru empan ini, jero, Kak. Apa, Duk? Aku baru. Kok? Iyâ, ada sore ya, Lè. Jadi, dah. Oh, jam sampai juga si Imam teh, Kak, teh. Mencellak mata. Hah? Matan mencellak. Cocok kena. Ini proses masih mencari bibit, guys. Ini hari pertama. Nengok sèttong mon so'on. Iyâ, nah. Hah? Hah? Apa? Kebbi apa? Waduh. Udah bener. Bânnè, can. Can ko' ghellâ' padâ pan jhâghu mata bâlâ. Mata bâlâ ngapotè. Hah? Ngapotè. Potè bâlâ ngapotèyan. Bânnè, Ra. Tong, Ra, sè pajur, Ra. Apotèyan. Masa kena? Bânnè mata bâlâ, geng. Sè tenjo' la. Jârèya, bilâ la abit, tapè cètèkor, bi' ta' kèra jârèya la. Iyâ, la. Bâlâ langsung potè. Masih terjadi perdebatan. Bapak ada mau kena? Antara mata satu dan mata bâlâ. Ya. Hah? Adâ', Ji. Ya, adâ', Ji. Boleh kah? Boleh. Umur berapa bulan, Pak Murasa? Bâllu'. 8 bulan. Tapi masih nyusu? Ya. Nyusu, guys. Hah? Di mana? Dissa' è ghunong marè Tengku Mawardi, rè. Ah, terus? Wah, iyâ cocok ta' cocok, ta' tao ka Mawardi. Padâ bhender rajâna, Kak. Aku nek ta' tao, ma' Tengku Mawardi nèka. Tao 1000 jâna. Mawardi. Tao jâna kan, tao. Oke, teman-teman, terima kasih sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Dunia Sar. Salam sampè buru tolè buru, sampè mèkkèr tolè mèkkèr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.